Bonjour, je me présente Jean. Aujourd'hui, on va tenter de sauver un cerveau direction. Il fait un drôle de bruit quand on tourne, donc on va tenter de le sauver. Donc on va faire un test. Si vous écoutez là, on entend un peu bizarre. Donc, on va essayer de le sauver. On voit tout est ça. Donc, on va sortir une machine à ultrason. Ajouter de l'eau, puis du dégraissant. Donc après 5 minutes, bien. On va le remonter. Avant de le mettre, on va le mettre dans la glace. On peut le fermer. Ah non. J'avais oublié. C'est dans le tout. Est-ce qu'il est moins pire?
Donc, conclusion, il fait moins de bruit, mais il fait encore du bruit. Ça peut être une bearing, ça peut être interne, plus interne. C'est pas grave. Au moins, il fonctionne. Merci, likez, commentez et abonnez-vous. Merci.